Abo no no chwng tabuk jora khe khna di. Tabuk khobor mano Khumulwng o, bahai hi tongnai, bahai dugan roi tongnai chini TPF ni khoroksa adong, boni nogo tabuk no borok hamla khailai khe bono bui klang khe. Tabuk khobor mano. Tabuk phano borok paiya kho, lama lama kasongwi, Mongia go bo borok kasongwi, gari kasongwi, joto no bu bai kha, mobile bokhok bai kha, borok tabuk hospital o thanglai tongo Ambassa o. Record khe. Tabuk no sari tabuk khobor mamani hwnwi, Mongia o TPF ni gari no kasongwi borok attack khai kha. Ma joto gari ni pura borok no bu bai kha, borok tabuk hospitalize, hospital thang kha. Ambassa sakham nogo. Ambassa sakham nogo tabuk borok sokjak. Ambassa, Ambassa. Hingkhe borok Mongia o kasongwi bugu do. Hingkhe tabuk thangwi tong kho tabuk, program to sa, bo joto digi ni phai je deba. Tabuk kwbangma lama o tabuk bo nok soi kho tong kho. Borok lama o tabuk joto digi no, Belbari o bahai no, Belbari o bahai no gari thangmani borok thwijagwi se koklai pho. Buji kha de? Tma bai koklai attack khai di, borok gari ma malai liya, gari phirok ma phai phi kha. Acha. Joto lama o no tabuk hai khe attack khai tongo. Mane phung ni simi borok tabuk jora paithak. Tabuk jora tei abo borok ni pura target. Phungo chwng jokhon dais o swnai kha, dais o thangwi borok akromon khai kha, attack khai kha, number one. Je borok rel, phungo asri sri hachal ni phainai to rel bai phaigo. Rel bai phaigwi borok rail station ni hoite auto bai thangwi ongkhai kha, ongkha mano borok, aro no attack khai kha. Joto no public no common, tamo swnai, je phainai rok no. Acha. Aro dukho majak no tabuk Jisu Debbarma, Dinesh Debbarma, Dinesh Debbarma hwnkhe khe 70 bosor ni above se. Obo hwnkhe to, bini mokol rogo motamuti tamo hai rok ni thang khe chung nukmani. Hwnkhe tei borok bokhorok rok phate kha. Borok tabuk trauma o, omo, ta hwnai chikitsa din. Hwnkhe obo twi le ma'am, norok tamo khlainai tabuk bwskango je tabuk nini, je Motha ni bwkhak twi, wngkha TPF ni bwkhak twi je joto jaga no nogo kiphilwi phuru omo hai khe je attack khlaijakmano twi bwskango norok ba khwna rogo bobo hai khe yapri khenai ba bobo hai mane uansukmung nanai nokni bwkhao. TPF wngkha belai kheno discipline party, legal challenge khainai party. Tipra Motha hai ba onyaino party hai gundagiri mafia party ya TPF. TPF no borok ta hosne illegal bai borok attack khaikha, legal bai chwng bono jobab rwnai. Mane kuno omo hai khe je saka o, phirokmung yapri samung omo hai ya twi kaisa kerong ni TPF no buani phrwngya. Kerong ni raida twi khe, TPF kebono buani phrwngya, even TPF ni agenda illegal ni against o se. Hai phano se illegal migrants bai le chwng bulai de tongba. Kerong ni raida twi se illegal immigrants ni against o chwng kolom se tisa nam le. TPF kolom ni jugo kolom tisa o. TPF kolom twina kwrwng, kolom se twi o. Mafia gunda, TPF o mafia gunda riya. TPF o discipline fighter tei leader se rigo. Aboni bagwi borok je tini yak tisa bai kha, aboni kolom ni choba chwng khlainai. Number one. Number two, je je area o effect wngkha ba borok ta hwnwi attack khaikha. Aroni area ni leaders rokni joto no chwng FIR khlainai. Tei sabo sabo TPF no o gotona wngya kho swkang humki rwjak nirok joto no media nirok sai mano. TPF no field khai rwya, meeting khai rwya hwnwi sabo sabo warning rwjak. Aborok ni netritwe tini hai wngo. Aro Pradyut ni bhumika bo kwbangma. Tini Pradyot joni boni party no tumung no bo control khainai hinwi uansuk kha hwnkhe bo khai mano, bo khaiya. Abo pre-plan. Boni last fight khe Tiprasa bai Tiprasa no komor rwna bagwi da. TPF tamni bagwi choba khai tong, TPF ni upor tangwi tini yak tisa kha. Abo lukurok joto no srai srai nukha, borok ni aswk ni hamya sitra, borok je plan khai tongmani tini publicity wngkha. TPF ni bisingtwi borok ni asli chehera ongkhai phaikha. Ma'am, khe chwngno jora rimo. Aboni challenge chwng legal challenge khainai. Ma'am, jora rimo bagwi belai.